Islam pada syarak, pada iman. Hubaya, hubaya. Hai sekalian mereka itu yang beriman. Wajib atasmu memeliharakan imanmu daripada segala perkara yang membinasakan dia. Dari kerana barang siapa binasa imannya, jadilah ia kafir. Dan binasa sekalian amal yang telah dikerjakannya. Dan jadilah ia isi neraka, kekal di dalamnya selama-lamanya. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian kata musannif, al-fasl tsani fima yufsidul iman. Okey, kita sambung lagi. Pengajian kita masih di fasal pertama. Fasal pertama kita sedang membincangkan tentang apa? Tentang dua i'tiqad besar, dua akidah besar yang mempengaruhi dunia Islam. Ya kan? Walaupun sisi lain banyak akidah-akidah itu, berbagai akidah, beragam bentuk akidahnya. Ya kan? Nah, tapi sisi pandang kita dua yang besar. Dua yang besar yang mempengaruhi, sangat mempengaruhi. Satu, ahli sunnah wal jamaah. Kedua, Mu'tazilah. Ya, itu dalam konteks berpeksikan kepada Al-Quran dan Sunnah. Ya. Nah, adapun ada lagi juga yang tidak kurang besarnya, yaitu Syiah. Itu sisi pandang ya. Kalau sisi pandang yang umum, nah itu kita ajar sudah. Kita sudah menjelaskannya, kita sudah memberikan pencerahan, ya. Nah, pecahannya Syiah, Khawarij. Ya. Nah, antara Syiah dengan Khawarij itu ada satu Murji'ah. Okey. Nah, Syiah terpecah lagi banyak sampai 12. Sampai 12 Syiah. Okey. Khawarij terpecah lagi dengan nama masing-masing, dengan pendirian masing-masing. Nah, jadi daripada Khawarij inilah kemudian yang menjadi Qadariyah, Jabariyah dan lain-lain. Yang ketiga dan lain-lain. Okey. Jadi dalam arti kata yang mudah, pertumbuhan mazhab yang lain kebanyakannya berdasarkan kepada Khawarij, berdasarkan kepada fikrah, berdasarkan kepada pemikiran Khawarij. Ya. Sama ada Qadariyah, Jabariyah dan lain-lain. Macam-macam lagi. Nah, ini termasuklah kita katakan yang keempat, yang besar, Mu'tazilah. Ya, pada asalnya adalah Khawarij. Okey, kemudian ahli sunnah wal jamaah di mana? Ahli sunnah wal jamaah di sini muncul daripada Murji'ah. Ini ada dua. Satu disebut marhumah dan satu disebut mal'unah. Mal'unah. Nah, okey. Yang mal'unah ini mereka terpengaruh dengan pemikiran-pemikiran di atas. Nah, yang mal'unah ini mereka terpengaruh dengan pemikiran-pemikiran di atas. Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah. Nah, manakala marhumah inilah kemudiannya lebih bersifat proaktif kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, bahkan berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah, dan kelompok-kelompok inilah kemudiannya menjadi ahli sunnah wal jamaah. Okey. Nah, sedang Syiah terus berkembang lagi. Ya. Nah, jadi kelompok-kelompok ini kemudiannya terhimpun di dalam Mu'tazilah. Nah, kemudian selepas Mu'tazilah ini muncullah nama-nama lebih moden lagi. Nah, dan lain-lain di sini, kalau catat dan lain-lain nanti kita rugi ya. Nomor 3 ini muncullah aliran-aliran yang aliran-aliran yang lebih bersandar kepada
Jenepeh datang ni, kereta jenepeh keluar. Oh, takut kereta lari sendiri tu tanya. Mujassimah, itu kan kelompok-kelompok itu, kelompok-kelompok yang meletakkan Allah SWT seperti makhluk. Mujassimah, musyabbihah dan lain-lain. Dalam ini kelompok jenis ini banyak. Nah itu. Okey, Mal'unah ini lebih terpengaruh dengan aliran yang di atas. Malakala marhumah ini, Murji'ah marhumah inilah kemudiannya membentuk Ahli Sunnah wal Jamaah, iaitu bersifat kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Nah, jadi apa yang boleh dicatatkan di sini mau menyebutkan, mau mendukung apa yang disebut tadi ya, kita mau mendukung hujah kita tentang banyaknya aliran, itu ya, banyaknya aliran akidah. Di sini apa ya? Di sini perang Siffin. Di sini selepas perang Siffin. Selepas perang Siffin. Okey. Banyaknya aliran. Kalau kita lihat di sini 1, 2, 3 bentuk-bentuk besar ya, 4, 5, 6, 7, 8, kita katakan ni campur-campur saja, 9, 10, ya kan? Dalam banyak-banyaknya aliran kita sebutkan tadi, yang kemudiannya menjadi dominan kepada ummah ada 2 saja. Satu Ahli Sunnah wal Jamaah, dan yang keduanya Mu'tazilah. Kan? Sisi ketiga adalah Syiah. Nah, itu. Jadi kita tidak membincangkan Syiah kerana Syiah adalah satu mazhab yang terasing langsung daripada kelompok Al-Sunnah, satu mazhab yang menyimpang langsung, terasing langsung daripada Al-Sunnah. Nah, kita cuma berbincang Mu'tazilah dengan Al-Sunnah. Kenapa? Kerana Mu'tazilah menjadi saingan besar kepada Al-Sunnah wal Jamaah, sisi hak dan batil, ya. Sisi siapa hak dan siapa batil, nah, itu. Sisi siapa yang benar dan siapa yang salah. Okey. Nah, jadi musannif kitab kita juga mendatangkan Mu'tazilah sebagai bahan ataupun sebagai salah satu aliran yang menjadi saingan kepada mazhab Ahlussunnah wal Jamaah dalam pembangunan akidah ataupun akidah development, ya kan? Okey, jadi kita sedikit sebanyak telah pun membentangkan bahawa prinsip yang dibangunkan oleh Mu'tazilah hampir sama saja dengan Ahlussunnah wal Jamaah, ya. Di mana prinsip akidah Mu'tazilah, mereka meletakkan pertama iqrar, kedua tasdik, dan ketiga amal. Ya, ini Mu'tazilah. Terlewat atas tulis. Ini Mu'tazilah M. Ya. Nah, ini Ahlussunnah S. Sedangkan Ahlussunnah meletakkan satu tasdik hati, kedua ikrar, dan ketiga amal. Kan? Pun begitu, Ahlussunnah meletakkan amal bukan bahagian daripada hakikat iman. Nah, ini berbanding Mu'tazilah. Mu'tazilah menjadikan ketiga-tiganya ini adalah hakikat iman. Ya. Nah, kita lihat, kita perhatikan perbezaan, persamaan dan perbezaan itu. Okey. Jadi kita berbincang sudah, ya. Nah, jadi Mu'tazilah kemudiannya dalam qaul, ya, analogi qaul mereka mengatakan bahawa orang yang ada ikrar, ada tasdik, ada amal, nah itu orang yang beriman menurut Mu'tazilah.
Nah, jika orang itu ada tasdik, ada ikrar, tapi tiada amal, nah orang itu tidak beriman menurut Mu'tazilah. Walaupun dia tidak beriman, tapi dia tidak kafir. Nah, ini permasalahan lagi. Kita bincang sudah. Ya. Kita berbincang tentang permasalahan Mu'tazilah yang meletakkan tidak beriman dan tidak kafir. Nah, berarti Mu'tazilah mewujudkan lagi satu posisi antara iman dan kafir, betul? Nah, dia mewujudkan lagi satu posisi. Sedangkan posisi yang diwujudkan oleh Mu'tazilah itu tidak ada di dalam Al-Quran, tidak ada di dalam hadis. Ya, tidak ada di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Yang muktamad di dalam Al-Quran dan hadis baginda Nabi SAW, nah kita sebut sudah konsep isnan. Ya, istilahnya disebut konsep isnan. Konsep isnan itu konsep keduaan, dua saja. Tidak mati hidup. Nah dia itu hidup mati, hidup mati. Mana mungkin begitu? Kalaupun ada, nah itu majas saja. Kan? Daripada hidup bercerminkan bangkai, lebih baik mati di kandung tanah, kata Piramli. Nah, itu majas-majas semuanya, tahu tak? Nah. Jadi hakikatnya hidup adalah hidup, mati adalah mati, dua hal yang berbeza. Nah itulah konsep Islam. Maka timbullah di sana iman lawannya kafir, dengan hidup lawannya mati, syurga lawannya neraka. Kau tidak masuk syurga, kau masuk neraka. Kau tidak masuk neraka, kau masuk syurga. Nah, tidak ada di antara dua tempat seperti mana yang diprinsipkan oleh Mu'tazilah. Ya, yang mereka memprinsipkan bainal manzilatain. Ya, satu tempat di antara dua tempat, yaitu antara syurga dengan neraka ada satu tempat. Yang mana sifatnya syurga juga tidak, neraka pun tidak. Nah, itu Mu'tazilah. Okey. Jadi kita sedikit sebanyak telah pun mengkaji dasar-dasar Mu'tazilah tersebut. Ya, kita bincang sudah itu. Sehingga kita sambung pada malam ini, kata musannif rahimahullah ta'ala. Demikianlah. Nah, itu isim isyarah. Demikianlah menunjukkan fakta. Fakta apa? Fakta akidah Mu'tazilah secara dasar. Nah, jadi biar kita faham betul ya. Mizi, ya. Jangan kita faham cap ayam begitu. Harus faham betul. Ya, dasar akidah Mu'tazilah. Nah, mereka meletakkan ikrar sebagai dasar utama. Nah, jika ikrar itu sebagai dasar utama, semua orang boleh ikrar, kan? Nah, kita bincang sudah itu. Semua orang boleh mengatakan, boleh melafazkan, boleh menyebutkan kalimah ikrar itu. Nah, apakah itu cukup? Apakah itu memadai untuk menjadikan seseorang itu mukmin? Tidak. Itu fakta yang sangat jelas. Okey. Demikianlah i'tiqad Mu'tazilah. I'tiqad ay pegangan. I'tiqad itu maknanya pegangan. Nah, demikianlah i'tiqad Mu'tazilah ay pegangannya Mu'tazilah. Diisbatkan. Nah, mereka diisbatkan ay isbat dengan makna menerima pakai. Diisbatkan oleh mereka, diisbat dengan makna menerima pakai. Mereka menerima pakai apa? Wasitah antara iman dan kufur. Wasitah itu maknanya apa ya? Wasitah itu maknanya jurang. Jurang nih kita sebutkan, jurang antara mizi dengan iyana. Nah, mizi kaya raya, iyana papa kedana. Jurang panggil kan? Jurang betul kan? Kamu orang panggil apa itu? Perbezaan juga kan? Nah, perbezaan. Jadi perbezaan itu satu hal. Tetapi lebih tepat untuk menggambarkan kepemilikan. Nah, mizi kepemilikan dia kaya raya, duitnya berjuta berbilion. Dengan yana apa pun tiada. Jadi kepemilikan, nah itu disebut jurang. Jurang perbezaan kemudian disebut begitu.
jurang perbezaan antara mereka. Nah, jurang itu sendiri juga menggambarkan jauh. Jauh, tahu tak jauh? Nah, begitu. Okey, jadi Mu'tazilah mengisbatkan artinya mengguna pakai wasitah antara iman dan kufur. Wasitah antara iman dan kufur itu jurang atau perbezaan atau jauh. Boleh tak? Boleh nampak itu? Kau faham sila? Jadi seolah-olah tidak ada kena-mengena antara iman dengan kufur. Tidak ada apa ya? Tidak ada iman, tidak ada kufur, seolahnya begitu saja. Faham tak? Nah, kalau bahasa moden, bahasa kita sekarang mudah saja. Tidak ambil pot. Nah, kan? Itu bahasa kita sekarang. Nah, tidak perlu ambil pot iman ke kufur ke semacam saja. Itu. Perkataan wasitah ini pun pada dasarnya tidak sesuai, tapi itulah bahasa Arabnya kan. Yang Walid mau gambarkan bahasa Arab kepada bahasa Melayu pun susah juga. Kalau kita jangan pakai perkataan wasitah. Pakai perkataan tidak terkesan, tidak bermakna apapun, tidak berarti apapun. Gitu kan? Tapi ada teks Arabnya datang dengan begitu wasitah katanya. Okey. I'tiqad, demikianlah i'tiqad ai pegangan Mu'tazilah diisbatkan ai diguna pakai oleh mereka Mu'tazilah itu wasitah. Wasitah seperti kita sebutkan tadi antara iman dan kufur. Nah, kamu orang mababit bahasa baru ke bahasa lama terserah. Wasitah boleh saja tidak ambil pot. Tidak ambil pot. Bahasa orang putih campur. Bukan orang putih, Pak. Tidak ambil pot itu adalah bahasa planet lain. Ha? Oh, tak ambil pat. Tapi dia sebut pot. Oh, dia macam orang putih Afrika, orang putih India lah kau tu lah. Okey. Boleh ingat bahasa di planet lain. Nah, itu saja. Okey. Antara iman dan kufur. Jadi seolah-olah jangan ambil kira, jangan ambil kisah iman dan kufur itu. Itu maksudnya. Itu Mu'tazilah ya. Nah, kemudian pada sisi Ahlussunnah wal Jamaah maka qaul ini batil. Nah, itu sepakat sudah. Sepakat dan muktamad pada sisi Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, Ahlussunnah wal Jamaah qaul ini ai Mu'tazilah yang kita baca itu. Qaul ini ai Mu'tazilah yang kita baca batil. Nah, batil itu istilah ilmu yang dipakai oleh semua. Batil ada kalanya disebut batal. Nah, batal itu istilah fiqh. Istilah fiqh disebut batal. Tidak terpakai. Nah, batil dengan makna tidak diterima ai tertolak. Itu makna batil. Maka qaul ini ai pegangan Mu'tazilah ya, batil ai tertolak dan tidak dipakai, tidak diterima itu. Janganlah diperpegangi akan dia. Janganlah siapa kita? Ya, janganlah di situ ai kita. Janganlah ai kita berpegang akan dia. Diperpegangi, janganlah diperpegangi. Nah, jangan kita berpegang, itu isiannya. Pegangan. Nah, jangan kita berpegang. Jangan kita mengambil, jangan kita ambil menjadi pegangan. Nah, itu maksudnya. Akan dia akidah Mu'tazilah itu. Janganlah diperpegangi akan dia ai akidah Mu'tazilah. Nanti ada kesempatan kita bincang panjang lagi dalam asas akidah Ahlussunnah, dalam akidah Ahlussunnah. Nah, panjang kita berbincang tentang Mu'tazilah. Ya kan?
Nah, ahli-ahli usuluddin sangat penting memahami itu. Nah, jangan kita bangga dengan kita faham sifat 20 saja. Sifat 20, sifat 20. Walid ada saja sembang dengan satu budak, satu ustaz, dia pun mengajar orang juga. Nah, dia pertahankan sifat 20 itu dengan penuh ta'assub. Sampai-sampai dia kata Walid Wahabi. Pelit saja, provok saja, tahu tak? Provok saja. Nah, bilang sifat 20 itu tidak semestinya kita belajar. Kita boleh belajar akidah yang lain. Ya, misalnya akidah yang ini begini, boleh tidak sebut namanya. Dia pun tidak tahu. Dia tahu sifat 20 saja. Begitu ta'assub dia sampai-sampai orang yang tidak mau, tidak mengikut sifat 20 itu semuanya Wahabi dia bilang. Nah, dihantam Walid Wahabi begini, begitu, begini, begitu. Nah, Walid bilang kau mengaji lagi, bah. Perlahannya, nasihatkan dia, kau belajar lagi. Kau sekadar tahu satu bahagian, satu sisi akidah ahli sunnah. Sedangkan sisi akidah ahli sunnah secara umumnya dirujukkan kepada 3. Terpinga-pinga dia. Tahu kan? Nah, jadi Walid pun tidak mau kamu orang begitu. Terbuka, faham. Itu yang penting, tahu kan? Nah, dia pun mau berhujah dengan kitab-kitab pondok juga. Okey. Okey. Nah, habis sudah tentang itu ya. Habis sudah tentang sedikit sebanyak, bukan bermakna inilah khitab, inilah muktamad penjelasan. Banyak lagi lah kita belajar daripada kitab kita ini tentang Mu'tazilah. Nantinya kita buat perbandingan lagi, ya, apa bezanya dengan ahli sunnah misalnya. Nah, yes, boleh sajalah. Maknanya adalah jangan kita makna berpegang itu adalah i'tiqad. Jangan kita beriktikad dengan dia. Jangan kita berpegang dengan dia. I'tiqad bahasa Arab. Bahasa kita diterjemahkan dengan pegangan. Nah, jadi diperpegangi itu maksudnya jangan ambil akidah itu masuk ke kita. Bahasa mudahnya begitu. Kan? Kenapa? Kalau kita bincang halus. Kenapa musannif berpesan begini? Kerana umat mutaakhir akan mencampurkan akidah. Nah, itu antara hal yang dibincangkan. Umat mutaakhir dia campur Qadariyah, campur Jabariyah, campur Mu'tazilah, campur Syiah sikit, campur macam-macam. Jadi akidah itu macam rojak ini kan. Ini adalah sebahagian daripada perbincangan ulama. Yang membincangkan tentang itu adalah Syekh Abdul Qadir Mendeling. Di dalam syarah akidah Tahawiyah dengan nama Perisai bagi sekalian mukallaf. Dalam kitab dia membincangkan betapa akidah umat akhir zaman. Dia katanya caca merbah, campur macam-macam. Daripada campur macam-macam tu kita mengandaikan lebih pro kepada Mu'tazilah. Akidah umat mutaakhir ni lebih pro kepada Mu'tazilah. Sebab apa? Sebab Mu'tazilah mendirikan prinsip akidahnya dengan rasionalisme, dengan kemunasabahan akal. Sebab itu dia meletakkan akal lebih tinggi daripada segalanya. Jadi manusia cenderung kepada apa yang munasabah. Umat cenderung kepada apa yang munasabah dengan akal. Itu yang kita sebut cenderung kepada Mu'tazilah tu. Secara nama klasik lah. Nama klasik. Nama moden bagi Mu'tazilah ini. Nama moden bagi Mu'tazilah ini adalah sekular. Kerana dalam sekular itu tergabung liberal, plural dengan pragmatis. Itu, ya. Jadi sekular itu nama moden dia, nama moden Mu'tazilah. Sekular itu sendiri mengangkat akal secara langsung maupun tidak langsung, logik dengan tidak logik, kan? Punca mengangkat akal, munasabah dengan tidak munasabah ini daripada liberal. Liberal, kan? Doktrin liberal, doktrin plural, doktrin pragmatis, mencetuskan Mu'tazilah, mencetuskan sekular.
Nah, itu. Akhirnya ada sekular Islam, ada sekular semua agama. Ada sekular Hindu, sekular Buddha, sekular Kristian, sekular Islam. Yahudi saja tidak ada sekular. Karena mereka lah yang mendoktrinkan sekularisme itu. Tahu tak? Yahudi tidak ada sekular. Walaupun dia ada pemikiran bebas, ya kan? Tapi dia tidak ada sekular. Yang ada padanya adalah berpegang teguh dengan Yahudism. Nah itu. Cerdiknya musuh ke atas umat Islam. Okey, boleh clear orang, boleh clear nak? Okey. Jadi janganlah, ya. Yang ini kita sebut sudah ya. Maka qaul ini batil. Batil ini bukan fatwa daripada musannif. Batil ini adalah fatwa daripada daripada seluruh, ya, daripada seluruh ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah itu. Nah, sebab itu datang siapapun kemudian, nah mereka membantah Mu'tazilah, sama ada pada zaman mereka maupun zaman-zaman seterusnya. Nah, mereka membantah Mu'tazilah sampai sekarang. Nah, sekarang kita bantah Mu'tazilah juga. Walaupun istilah Mu'tazilah itu tidak bermunculan, ya. Nah, lebih tepat adalah sekular. Kita tetap membantah sekular. Okay. Nah, nanti kalau orang ada kesempatan membaca ya, buku tentang bahayanya sekular yang ditulis oleh Al-Fadhil Ustaz Zul Melaka. Ya, nanti ada buku itu, kita ada itu. Nanti baca ya. Jadi kita ada 10 unit. Kita akan masuk ke dalam perpustakaan. Nah, bukan baca saja buat kajian ya, ada tugasan yang kamu orang kena buat itu bagi melengkapkan pengajian kamu orang 4 tahun. Nah itu. Nah nanti cerita tahun kelima itu cerita lain. Okey. Wali tidak sempat mengajar kamu orang sekular. Nah, kamu orang baca dari sana saja. Okey. Nah. Terus kita. Kemudian kata musannif soal. Nah ini soal, persoalan, atau mungkin saja kita disoal, ya. Soal ataupun persoalan yang terbuka, atau mungkin saja kita disoal. Sampai di sini Walid ada satu pengalaman diceritakan oleh seseorang. Masa itu Walid di Tapah, masih di Tapah. Walid mengajar di Surau Hospital Tapah. Masa itu kena kursus 5 tahun oleh Perdana Menteri Malaysia Dr. Mahathir Mohamad. Dihantar Walid kursus 5 tahun. Kawan, sayangnya Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir kepada Walid, dihantar Walid kursus 5 tahun di bawah undang-undang EU Emergency Order. Nah, Walid berkursuslah di Tapah Perak selama 2 tahun dan 3 tahun di Gopeng Perak, berkursus di sana. Okey, semasa berkursus di sana lah Walid jumpa dengan orang yang terkait dengan isu yang kita bincangkan ini, ya. Ketika Walid mengajar tentang ini, memang tentang ini. Walid mengatakan datang di kitab teks klasik kita itu soal. Nah, soal ini mungkin pertanyaan yang terbuka, mungkin pertanyaan siapa-siapa, kan? Nah, mungkin juga Walid mengatakan nanti anak bertanya kepada kita atau cucu bertanya kepada kita. Nah, ketika Walid sebut anak bertanya kepada kita, Walid lihat wajahnya lain orang ini. Yang mengikut pengajian itu lain saja wajahnya. Nah, Walid teruskan saja. Nah, sampai di tengah dia pun tidak mampu. Mungkin dia rasa mau cerita, dia cerita. Nah, antara ceritanya adalah semasa dia ini orang pernah kerja luar negara, tahu kan? Jadi dia kerja di luar negara. Dia tidak sebut Walid negara mana. Walid pun tidak mau tanya. Jadi katanya anaknya pernah pulang daripada sekolah bertanya. Nah, bertanya tentang apa ya? Oh, bukan ini. Dia bertanya tentang Islam itu apa? Nah, di depan lagi soalannya. Anak itu bertanya tentang Islam. Islam itu apa? Dia tidak tahu menjawabnya. Disuruh tanya kepada istrinya. Pergi tanya mama. Anak itu berlari bertanya mamanya. Islam itu apa? Mamanya pun tidak tahu menjawab.
Pergi tanya papa. Nah, berlari saja anak itu sana sini sana sini. Nah, akhirnya persoalan itu tidak dijawab. Tidak boleh dijawab oleh ayahnya, tidak boleh dijawab ibunya. Nah, perkara itu terus berjalan. Rupa-rupanya dalam pemikiran anak ini sudah berkembang. Tahu kan? Anak itu tidak mendapat jawaban daripada ayah dan ibunya tentang apa itu Islam. Dan dia mungkin tidak berkesempatan bertanya kepada orang lain. Tetapi doktrin lain yang masuk di dalam pemikirannya. Kan? Nah, akhirnya dia berkembang dengan Kristen. Pada usia 18 tahun, usia 15 tahun anaknya cenderung kepada Kristen sudah. Kan? Kerana dia tidak ada maklumat tentang Islam. Bapa tidak dapat memberikan maklumat, ibu tidak dapat memberikan maklumat. Akhirnya anak ini berkembang. Nah, sudah tentu berkembang dengan pemikiran lain kan. Nah, pada usia 15 tahun dia menampakkan Kristiannya. Pada usia 18 tahun dia memilih Kristen sebagai agamanya. Ketika dia menceritakan ini kepada Walid dengan menangis-nangis. Dan dia berada di dalam majlis. Betul katanya, betul apa yang Walid baca di kitab ini betul. Memang betul terjadi katanya. Terjadi kepada saya sendiri. Dan dia menceritakan. Itu tahun berapa? Tahun 90-an itu. Anak dia memilih Kristen. Dia anak seorang itu saja. Tahu kan? Nah, seorang itu jadi Kristen pula anaknya. Nah, dia rasa menyesal. Dia meninggalkan jawatannya semuanya. Nah, dia belajar. Ya? Meninggalkan jawatannya, dia dengan istrinya datang belajar, mencari-cari, mau belajar, baru mau belajar, tahukah? Nah, sebab itu kita juga nanti jangan begitu. Ketika anak kita berkembang, dia nanti bertanya. Tidak kira apapun bentuk pertanyaannya, nanti kita yang guide, kita yang guide itu apa? Kita yang menunjukkan jalan, menunjukkan arah. Ya, pertanyaannya berbagai. Anak-anak ini ketika dia berkembang, pertanyaannya berbagai, tahu tak? Nah, kita yang menunjuk arah pertanyaan itu supaya berbetulan dengan prinsip-prinsip ilmu dan prinsip-prinsip agama, tahu tak? Nah, lebih-lebih lagi persoalan-persoalan apa itu Islam, persoalan-persoalan apa itu iman, persoalan-persoalan terkait dengan 3 perkara besar iman, Islam dan ihsan itu perlu kita jelas. Disitulah kenapa dan mengapa yang namanya kita, orang yang akil, orang yang waras, perlu memahami iman, Islam dan ihsan. Nah, itu anak yang bertanya, mungkin sisi lain orang lain yang bertanya, kawan yang bertanya, rakan yang bertanya. Walid pernah naik kapal terbang dari mana? Dari Singapura, KLIA Singapura ke Amsterdam, Singapura ke Heathrow ke Amsterdam. Nah, aku naik kapal terbang sebelahku itu sister. Dia panggil sister kan? Kristen itu. Sepanjang perjalanan itu. Nah, bagus dia. Lemah lembut saja. Sembang pun bagus. Nah, dia bercakap tentang agama. Dia bertanya Walid. Katanya, kenapa you tidak ikut Kristen? Dia bilang, you Muslim ya? Saya Muslim. Kenapa you tidak ikut Kristen? Tidak ikut Jews? Ini agama-agama tua katanya. Islam agama baru katanya. Nah, katanya Islam agama baru. Tidak lebih daripada 1500 tahun katanya. Islam datang dengan, dia pun sebut the messenger, Prophet Muhammad. Dia pun sebut begitu. Dengan penuh lemah lembut. Tahu tak? Dengar cakapnya saja kau jatuh syok dengan dia sudah. Dia pun cantik juga. Nah, dia bertanya kepada Kawatul. Misalnya. Kenapa kau tidak ikut Kristen seperti Nasara itu? Nah, dia lebih tua agamanya. Kenapa kau tidak ikut Yahudi? Dia lebih tua agamanya. Kenapa kau ikut Muslim? Muslim ini agama baru. Agama di penghujung katanya. Dia pun mengiaskan seperti sepuhun pokok katanya. Buah yang penghujung itu biasanya buah yang tidak cantik sudah. Nah, itu katanya, tahu tak? Like a fruit from a tree gitu. Nah, Walid pun pandai cakap orang putih. Orang tiada aku pandai saja cakap orang putih ini. Nah, kalau ada orang aku bodoh sikit lah. Aku paham saja.
Dia mengkiaskan Islam ini agama yang datang kemudian. Kalau sepohon pokok buah yang kemudian itu tidak cantik sudah. Buah yang cantik adalah buah yang pertengahan katanya. Nah, yang pertengahan itu Kristian. Yang awal itu Yahudi. Yang hujung itu adalah Islam katanya. Kau nampak tak? Nah, kalau itu ditanya pada kau, kau mau jawab macam mana tu? Saya tidak pandai orang putih, Walid. Ini kita andaikan kau pandai orang putih. Begitu lah. Kau mau jawab di mana? Nah, sepanjang perjalanan berapa jam sampai Hetero itu? 14 jam. Tertidur saja. Kita mau tidur, kita takut tidur atas dia, tahukah? Dia yang tidur atas bau kita, apa? Itu masalah besar, tahukah? Okey. Ngatul. Kalau soalan itu ditanya kepada kau, kenapa kau ikut? Kenapa kau ikut Islam? Kenapa kau tidak ikut agama pertengahan katanya yang lebih bagus? Itu dikiaskan kepada buah tadi. Kan agama pertengahan. Betul kan? Betul kan? Majasnya itu. Durian yang mula buang buruk. Itu tidak, itu buruk, begitu buruk. Yang pertengahan itu, itu bagus. Dan mau habis sudah, yang penghujungnya itu, itu buruk juga kan. Keraslah, gitulah. Durian. Nah, sekarang kau mau jawab macam mana tu? Mau counter? Boleh tidak boleh? Kau tahu mau menjawab kah? Yang simple, yang singkat, kau jawab sekali dia pun ya. Adakah jawapan begitu? Kau mesti jawab dengan sentimen saja. Islam adalah agama yang bagus, yang benar. Dia minta kau hujah lah. Ini kita bercakap dengan orang pandai, tahu tak? Apalagi dia agama lain yang mengkritik agama kita. Berarti kita perlu bercakap dengan hujah, dengan ilmu. Nah, dia tidak mau kau cakap sentimen saja. Nah, sentimen dia pun pandai, Pak. Tapi dia ternyata bercakap dengan hujah. Nah, kau mendepani dia dengan hujah. Nah, itu. Faham tak? Nah, tidak boleh sewenang-wenangnya, Pak. Kau menghentam kromo saja. Dia kepak kau tengah jalan saja. Nah, akhirnya kau ikut dia. Nah, banyak sudah lelaki Muslim ikut perempuan Kristian. Dan kita ada kes kan? Singapura. Tahu kah? Dia pun tidak lepas juga. Perempuan itu pun cantik. Ada anak sudah lagi. Akhirnya dia ikut perempuan. Jadi Kristen. Faham tak? Nah, kau ada jawapan tidak? Nah, makanya sebab itu kita perlu belajar. Faham tak? Nah, kita perlu berdepan dengan persoalan-persoalan sebegini. Bukan persoalan kita bercakap dengan orang lain. Pertama adalah ilmu kepada kita sendiri. Berarti kita mempunyai ilmu tentang agama kita, betul? Nah, itu, Pak. Jangan sampai kita beragama dengan tidak ada ilmu. Agama itu sendiri menuntut kita supaya ada ilmu. Berdalilkan dengan Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, itu wahyu yang pertama itu. Terkait belajar terus. Belajar untuk apa? Untuk ilmu kan? Jelas ya? Jadi biar kita mempunyai ilmu. Nah, ditanya apa kepada kita? Nah, kita ada jawabannya. Nah, sebagai contoh ya. Nah, sebagai contoh ini walaupun persoalannya di depan. Nanti di depan boleh rujuk cerita saja. Ya. Persoalannya di depan. Contoh katanya. Soal jika ditanya orang arti Islam pada lughah dan pada syarak. Nah. Terkait ini yang muncul yang cerita tadi. Terkait inilah muncul cerita si orang yang belajar masa Walid di Tapah tadi. Dia menceritakan kisahnya terkait ini. Apa arti Islam? Nah. Dia pun tidak tahu. Kerana dia tidak tahu. Maka dia menyuruh bertanya istrinya. Ternyata istrinya juga tidak tahu. Ini orang-orang yang hidupnya, lifestyle-nya bukan lifestyle Islam. Bukan cara hidup Islam. Jenis mandi pakai bikini saja di kolam mandi. Campur orang itu, campur semua orang, tahu tak? Ini bukan lifestyle Islam, Fas ya.
Nah, nanti kau jangan pakai bikini mandi di kolam mandi ramai-ramai ya. Tahukah? Kau pun suruh orang tahu, kau jangan pakai spenda saja mandi. Campur-campur semua. Itu bukan Islam, bukan lifestyle Islam, bukan cara hidup Islam. Kan? Jadi kita perlu jelas itu. Sekurang-kurangnya. Nah, nanti kita ke depan di sana kita bincang. Oke. Sekarang kita balik kepada persoalan kita. Nah, kata musannif soal, jika dikata orang bahwasanya iman pada mazhab jumhur fuqaha. Nah, nanti mungkin ada pertanyaan, nah kita sendiri pun timbul pertanyaan itu. Tidak salah menimbulkan pertanyaan itu. Ya. Bahwasanya iman pada mazhab jumhur fuqaha, muhaddisin, mutakallimin. Nah, tiga istilah ini sebelum datangnya sebelum abad ketiga hijrah. Ini istilah-istilah gelar bagi kelompok-kelompok dasar ilmu, kelompok-kelompok dasar ilmu bagi ahli sunnah wal jamaah. Ya. Nah, disebut sebagai, nah ini boleh padam sudah ya. Fuqaha, muhaddisin, mutakallimin. Nah, berdiri di atasnya mufassirin dan sebagainya. Tapi secara dasar, secara mendasar ya, istilah-istilah yang digunakan pakai sebelum daripada abad ketiga hijrah, nah itu istilahnya. Ya, fuqaha, muhaddisin dan mutakallimin. Fuqaha ini, nah ini sampai sekarang pun disebut fuqaha juga, lebih kepada ahli fiqh. Ya, ini terkait ilmu ya, lebih kepada ahli fiqh ataupun bahagian ibadah. Nah begitu. Nah, muhaddisin, nah ini lebih kepada istidlal, lebih kepada mendalilkan, fuqaha mendalilkan perkara ibadah. Nah, kerana pada ketika itu muhaddisin adalah muhaddisin. Ya, contohnya muhaddisin yang masyhur oleh Imam Malik sebagai contoh ketika itu. Nah, jadi muhaddisin ini lebih cenderung kepada sumber. Secara tidak susun ketika itu ya. Nah, muhaddisin ini juga mewakili mufassirin. Ya, kerana muhaddisin pada ketika itu dekat dengan mufassirin. Bahkan hadis menafsirkan Quran. Nah, dasarnya ketika itu. Oke, kemudian mutakallimin, nah ini akidah. Nah, ini lahirnya apa nama? Kita sebutkan ahli akidah. Nah, begitu keadaannya pada ketika itu. Pada masa-masa belum ilmu itu belum didisiplinkan. Ini semuanya sebelum abad ketiga hijrah. Ya, nah ini tahun-tahun sampai ke tahun berapa ya? Sampai ke tahun kurang lebih 200 hijrah begitu. Ya kan? Nah, masih lagi menggunakan pakai konsep ataupun istilah-istilah gelar-gelar ini, fuqaha, muhaddisin, mutakallimin. Nah, kemudian selepas daripada itu, khususnya abad ketiga hijrah, nah baru disebutkan sebagai tauhid, fiqh, tasawuf. Nah, istilah-istilah itu lebih dominan. Nah, jadi ahli al-aqidah disebut sebagai ahli tauhid, disebut sebagai ahli usuluddin, kan? Ahli ibadah, ahli fiqh disebut sebagai fuqaha. Nah, itu kekal sampai sekarang. Kan? Ahli-ahli sumber ini disebut muhaddisin, mufassirin, nah itu kekal sampai sekarang. Oke. Nah, jadi katanya bahwasanya iman pada mazhab jumhur. Nah, jumhur itu artinya majority. Ya. Jumhur itu artinya majority.
Majoriti fuqaha, muhaddisin dan mutakallimin. Nah, kesimpulannya fuqaha, muhaddisin, mutakallimin itulah ahli sunnah wal jamaah. Ya, nampak kan? Istilah itu digunakan pakai dalam ahli sunnah wal jamaah. Walaupun ada perbezaan, tapi sampai sekarang istilah itu tetap. Nah, kita nanti sebut fuqaha ahli sunnah wal jamaah, ini kan? Kita nanti sebut ahli tauhid ahli sunnah wal jamaah, begitu. Bahwasanya iman pada mazhab jumhur fuqaha dan muhaddisin dan mutakallimin ay ahli sunnah wal jamaah, ya, yaitu perhimpunan yang tiga perkara tersebut itu. Nah, sekarang bertembung kita ahli sunnah wal jamaah juga mengatakan hakikat iman tarkib, ya, dua perkara satu tambahan, betul. Nah, kita catat sudah di ujung sana. Nah, itu ahli sunnah. Manakala Mu'tazilah juga mengemukakan prinsip akidah mereka dengan tarkib, dengan susunan juga. Nah, kelihatannya susunannya sama, ya. Kelihatan atau seperti susunan tarkibnya sama saja antara ahli sunnah wal jamaah dengan Mu'tazilah. Nah, dia menyebutkan pertama ikrar dengan lidah. Nah, musannif nampaknya mengelirukan kita sikit. Dia bawa susunan Mu'tazilah untuk dibandingkan dengan ahli sunnah, ya. Dia tidak membawa susunan ahli sunnah untuk dibandingkan dengan Mu'tazilah, tetapi dia bawa susunan Mu'tazilah. Ini Mu'tazilah, kan? Nah, iqrar dengan lidah, kedua tasdik dengan hati, ketiga amal yang soleh dengan anggota, katanya. Nah, ini Mu'tazilah, ini pasti Mu'tazilah ini. Tasdik iqrar dengan lidah, nah gitu tulis sudah Mu'tazilah, kan? Iqrar dengan lidah, tasdik dengan hati, amal dengan anggota badan. Nah, itu Mu'tazilah. Musannif mendatangkan prinsip Mu'tazilah sebagai bandingan. Lalu katanya, maka apa jua perbezaan antara mazhab mereka itu ay ahli sunnah wal jamaah, ya, apa jua perbezaan antara mazhab mereka itu ay ahli sunnah wal jamaah dan mazhab Mu'tazilah. Jadi apa bezanya ahli sunnah wal jamaah, prinsip ahli sunnah wal jamaah dengan prinsip Mu'tazilah? Itu pertanyaannya. Dia membawa kepada kita Mu'tazilah untuk dibandingkan dengan ahli sunnah wal jamaah. Nah, sekarang apa bezanya? Jadi berdasarkan kepada ini, ya, berdasarkan kepada fakta yang kita tulis di sini, nah, kita mencari perbezaannya. Nah, ini kita catat sudah. Ini SWJ, ini ahli sunnah wal jamaah. Nah, ini Mu'tazilah. Nah, kita cari perbezaannya apa? Mizi, kau tunjuk perbezaannya, Mizi. Kau sendiri yang sebut perbezaannya apa? Pada dasarnya sama saja. Ada ketiga-tiganya. Ya, ada ketiga. Ini pun ada juga. Nah, sekarang kau ceritakan perbezaannya. Tak mau jangan kau bukan Tun Mahathir saja Yang pertama sekali apa? Nah, susunan. Okey, kau tunjukkan susunan. Nah, apakah susunan itu menjadi kesalahan? Apakah susunan itu perkara yang terlalu besar? Nah, oleh bertanya itu, apakah susunan itu menjadi satu masalah besar tak? Nah, kalau ikrar dulu, kemudian tasdik, apa salahnya? Kenapa perlu tasdik dulu, kemudian ikrar? Apa salahnya? Paham tak? Nah, kita perlu mempunyai hujah-hujah itu. Kan? Jika tidak, kelihatan sama saja. Paham tak? Nah, apalagi sisi pandang orang lain. Orang yang tidak tahu, tidak ada ilmu, mereka sama saja. Nah, pada hakikatnya,
Susunan itu, tarkib itu mempunyai pengaruhnya tersendiri. Kenapa? Oh. Cicak apa aku ulang? Cicak. Okey. Ya, Mizi tadi boleh sebutnya, walaupun perbezaannya dari sudut susunan, tetapi susunan itu mempunyai pengaruhnya tersendiri. Nah, itu yang kita semua perlu paham, tahu kan? Ya, kita perlu paham. Nah, jika tasdik dulu kenapa? Ikrar kemudian kenapa? Amal kemudian selanjutnya kenapa? Jika ikrar dulu kenapa? Tasdik dulu, tasdik kemudian kenapa? Ini kenapa? Mengapa? Ini perlu menjadi bahagian daripada ilmu kita. Paham tak? Nah, itu. Jangan sampai kita tahu cerita saja, ilmunya tidak ada, pengetahuannya tidak ada, kita tidak ada pencerahan. Nah, itu tidak boleh. Nah, sekurang-kurangnya boleh disebut sudah. Ya, betul kan? Nah, boleh disebut sudah. Kenapa perlu tasdik dulu, kemudian ikrar? Ya kan? Pada sisi ahli sunnah wal jamaah itu. Dan ternyata lebih munasabah pandangan ahli sunnah wal jamaah daripada Mu'tazilah. Ini bukan sentimen ya. Kalau sentimen memang kita menolak Mu'tazilah. Tapi dari sudut ilmu saja, dari sudut hujjah ilmu saja, kita melihat kepada benarnya pendirian ahli sunnah wal jamaah meletakkan tasdik kemudian ikrar. Begitu kan? Nah, itu yang perlu ditunjukkan dalam tugasan-tugasan kamu orang nantinya. Nah, itu tahun akhir kan? Tahun yang keempat. Aku prepare siap sudah kamu orang punya tugasan-tugasan untuk meluluskan kamu orangnya itu. Okey. Terus jawab. Nah, musannif kemudiannya menjawab. Tetapi jawaban musannif ini bukan apa ya? Bukan sempurna. Dia menjawab bagi menyelesaikan sedikit persoalan itu saja. Nah, kita yang perlu mengkaji, mencari dan mendapatkan jawapan secara sempurna. Okey? Nah, itu. Jadi kata musannif jawab bahwasanya amal soleh pada mazhab mereka itu, bahwasanya amal soleh pada mazhab mereka itu ai Mu'tazilah. Bahwasanya amal soleh pada mazhab mereka itu ai Mu'tazilah. Tiada ia dari bukan Mu'tazilah. Bahwasanya amal soleh pada mazhab mereka itu ai ahli sunnah wal jamaah. Bukan Mu'tazilah ya. Padam silap tu tadi. Bahwasanya amal soleh pada mazhab mereka itu ai ahli sunnah wal jamaah, yang nama asalnya disebut fuqaha, muhaddisin, mutakallimin itu. Fuqaha, muhaddisin, mutakallimin, mufassirin, kan? Hanya ia jadi syarat sempurna iman. Nah, amal soleh pada mazhab ahli sunnah wal jamaah ya, menjadi syarat sempurna iman. Ya. Yaitu di luar hakikat iman, yaitu di luar hakikat iman. Nah, itu yang boleh tunjukkan pemisah ini. Ya, amal luar daripada hakikat iman. Amal cuma menjadi syarat sebagai kesempurnaan kepada hakikat iman. Adapun hakikat iman, nah digandingkan satu saja pada dasarnya tasdik, kemudian digandingkan dengan ikrar. Gandingnya digandingkan. Nah, itu. Jadi betapa pentingnya untuk kita lihat tasdik itu ditarjihkan, diperbetulkan, diperbaiki, dan kemudian dipegang dengan sempurna. Betul kan? Nah, betapa pentingnya kita belajar tentang tali temali yang kita mau mengikat. Ya, yang kita mau mengikat kambing-kambing, kerbau-kerbau, gajah-gajah, lembu-lembu. Paham enggak? Nah, betapa pentingnya kita mengkaji
tali-tali yang kita mau ikat pada apapun sebelum kita mengikatnya. Nah, itu majas. Nah, sama saja betapa pentingnya pengetahuan, ilmu, pengambilan dan segalanya sebelum kita ikat di hati kita. Dengan tali yang namanya tasdik itu, dengan tali yang namanya niat itu, dengan tali yang namanya rasa itu. Faham tak? Kau tidak kaji tentang tali, kau tidak kaji tentang apa yang kau mau tambat, kau main tambat saja. Nah, akhirnya lembu kau hilang, sapi kau hilang sila. Kenapa? Talinya tidak kuat, tidak betul, tidak wajar digunakan kepada sapi. Tali itu wajar digunakan ikat. Ikat apa? Ikat belacan saja. Kau pergi ikat sapi. Bangga sila. Nah, kau perlu kaji, apakah tali temali ini sesuai dengan sapi yang kau mau ikat. Nah, itulah majasnya terkait dengan tasdik, ilmu pengetahuan dan tempat untuk kita tambat, yaitu hati kita. Faham tak? Nah, itu. Okey, terus. Dan katanya, dan amal soleh pada mazhab Mu'tazilah, amal soleh pada mazhab Mu'tazilah daripada rukun iman, daripada rukun iman. Nah, rukun iman ini bukan yang 6 itu ya, bukan kita maksudkan yang 6 itu, ataupun rukun iman ai akidah, rukun iman ai rukun akidah. Nah, babitkan itu. Dan amal soleh pada mazhab Mu'tazilah daripada rukun iman ai akidah. Begitu bang. Jadi Mu'tazilah menganggap amal soleh itu adalah bahagian daripada rukun akidah. Nah, sedangkan ahli sunnah wal jamaah tidak menganggap amal soleh itu bahagian daripada rukun akidah. Berdasarkan kepada banyak fakta, banyak dalil dan sebagainya. Nah, itu. Jadi katanya amal soleh pada mazhab Mu'tazilah daripada rukun iman, ai rukun akidah, iaitu masuk ia di dalam hakikat iman. Nah, Mu'tazilah oleh kerana dia meletakkan itu bahagian daripada rukun akidah, amal ini bahagian daripada rukun akidah, maka dia memasukkan di dalam tarkibnya, tarkib ataupun susunan akidah. Jadi dalam akidah Mu'tazilah mereka memasukkan, ya kan, yaitu masuk ia dalam hakikat iman. Nah, mereka memasukkan amal soleh itu sebagai bagian daripada tarkib, bagian daripada susunan akidah yang menjadi prinsip. Nah, itu kan. Nah, ini berbeza dengan ahli sunnah, di mana ahli sunnah wal jamaah tidak menyusunkan, tidak mentarkibkan amal soleh. Yang ditarkibkan hanya 2 saja. Tasdik dengan ikrar saja, ya kan? Tasdik, nah itu keyakinanmu dengan Allah SWT. Ikrar, nah itu kau menerima agama Allah SWT. Itu saja. Nah, jika ada begitu, nah wajib kita kebumikan dia. Jika mati dia, nah kita perlu kebumikan dia, sembayangkan dia, ya kan? Mandikan dia, kafankan dia. Nah, begitu. Nanti kita belajar lagi di sana. Betapa orang yang kita mau kapankan itu, mandikan itu, nah syaratnya dia mesti Islam, kan? Nah, ini berarti orang itu boleh dikategorikan sebagai Islam. Ada yang tidak boleh dikategorikan sebagai Islam. Banyak perkara kita akan belajar insya-Allah. Jika lambat sikit kamu orang menikah, nah cepat lagi banyak lagi boleh belajar. Jika galak mau menikah cepat gatal, nah itu mungkin habis sudah. Yang perempuan tidak apa-apa kita terima duit. Yang laki-laki ini kalau mau menikah kita perlu cari duit, kasih dia orang ni, cikgu. Macam mana ni? Mizi pun kalau mau menikah sudah. Mau cari duit kasih dia apa buya? Okey. Terus. Nah, ada persoalan enggak? Di sini ada persoalan yang mau tanyakan sebelum kita lanjutkan. Yes. Okey. Persoalan itu sangat cantik ya. Tapi kita kena melihat
Kita kena melihat dari sudut yang berbeza. Mereka meletakkan prinsip ini nampak macam kemah. Satu sisi pandang nampak macam kemah bagus. Yang sebenarnya prinsip ini tidak diamalkan pun. Orang kata apa? Seolah-olah apa ya? Mewujudkan sesuatu bagi nampak cantik, nampak hebat di belakang wayang je. Macam itulah. Kita nak sebut macam mana? Sama macam Qadariyah. Sama. Jadi kalau ada kajian yang menunjukkan Qadariyah ini, wujudnya Qadariyah, mana padam lah. Wujudnya Qadariyah Jabariyah itu kerana mereka nak mewujudkan kelompok itu, nak mempertahankan kelompok mereka. Pada dasarnya mereka sendiri pun tidak mengikut prinsip Qadariyah Jabariyah itu. Faham tak? Macam orang politik buat undang-undang. Orang politik dunia mana pun dia buat undang-undang, akhirnya dia bukan ikut undang-undang tu pun. Kencing macam. Contoh kan? Macam tu lah. Jadi benda itu dibangunkan, diwujudkan bagi menampakkan. Setengah orang kata nampak kerja, nampak macam buat kerja. Sisi lain lah kata. Di belakang kacau. Macamlah Mu'tazilah pun. Prinsip itu dibangunkan. Pada dasarnya macam inilah kami. Di belakang hantu. Kan? Bukan dia ikut pun. Kalau dia ikut, macam kita balik kepada isu Mangki sebut tadi. Kalau Mu'tazilah, dia ikut prinsip dia. Dia menyedari kalau tak solat, berarti jadi kafir. Kan? Tapi masalah besar dia, tak solat pun tak jadi kafir. Dia letak prinsip. Prinsip dia letak begitu. Dan dia prinsip dia meletakkan tak solat itu, tak solat berarti tak beramal. Tak beramal pada dasarnya boleh jadi kafir. Tapi dia ada. Nampak tak dia punya kerancuan dia tu, merapu dia tu. Tak solat, tak puasa, tak ikut agama ni. Kalau ikut prinsip, kalau ikut dia letak prinsip tu, prinsip akidah dia begitu, jadi kafir lah kalau tak ikut agama. Tapi dia bangun pula satu metod lain. Tak jadi kafir kata dia. Dia tak jadi kafir jadi apa? Dia tempat di antara dua tempat. Antara kafir dengan iman, tengah-tengah tu ada. Kafir pun tak, iman pun tak. Dia wujudkan benda tu pula dah. Faham tak? Faham tak? Ikutlah sebelum ni. Sebelum ni ikut kan? Dia wujudkan yang tu. Jadi Mu'tazilah ni, ini selesai. Kita ulang balik sebut tak apa. Kita bincang benda ni bagi kita nampak. Terahan. Okey. Mu'tazilah ni dia mewujudkan antara iman kufur. Jadi kata dia terkait dengan apa tadi? Terkait dengan amal dia tak sembahyang, tak puasa, tak apa. Kalau ikut dia punya dasar ni, dia punya prinsip dasar ni, jadi kafir lah. Kalau tak sembahyang, tak ikut agama ni kan, ikut prinsip dasar. Tapi dia pula dia membangunkan satu metodologi, satu metod lain. Kalau tak ikut, tak beramal ni tak jadi kafir. Tak jadi bila dia beramal dia tak beriman dan tak jadi kafir katanya. Lalu dia berada di mana? Dia berada di tengah-tengah ini. Dia berada di posisi ini. Orang tu beriman tak, kafir tak. Jadi hak ni lah yang bercanggah dengan Quran ni. Hak istilah dia kemudian dengan manzilah bainal manzilataini, tempat di antara dua tempat ni, dua tempat. Di tengah-tengah tu. Hak ni yang dia bercanggah dengan Al-Quran. Sebab prinsip Al-Quran kita sebut dah cuma dua. Isnan, konsep isnan kita sebut tu. Tak masuk syurga, masuk neraka. Tak beriman, kafir. Itu prinsip Ahlussunnah wal Jamaah. Contoh kita sebut isu tak beriman, kafir ni. Sekalipun imannya sedikit, maka tetap disebut beriman. Dia tak boleh disebut kafir. Kerana itulah ahli qiblah dalam fatwa Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah tidak mengkafirkan ahli qiblah katanya, selama mana mereka masih berpegang dengan prinsip-prinsip iman. Ini adalah dasar Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab itu kita tidak boleh mengkafirkan, membid'ahkan orang. Tak boleh.
Sebab bid'ah itu akan balik kepada kita. Kafir itu akan balik kepada kita. Orang tak jadi kafir, kita yang kafir sebenarnya di sisi Allah SWT. Dan itu perkara yang perlu ada sebagai kebimbangan-kebimbangan kita. Kan? Jadi balik kepada isu kita dah Ahmad kata, selama mana kita memandang seseorang itu ada keimanannya, maka itu adalah iman yang menyebabkan kita tidak boleh mengkufurkan dia. Itu pandangan ahli sunnah wal jamaah. Walaupun pada hakikatnya dasar itu cuma ada dua, tak beriman kafir, tak kafir beriman. Mai Mu'tazilah dia buh tengah-tengah lagi satu, dia kata ada juga. Kan? Kalau kita buat ukuran kufur ini tempatnya neraka, iman ini tempatnya syurga. Nah, macam itulah keadaannya. Jadi dia tak masuk syurga, dia tak masuk neraka, dia duduk tengah-tengah antara syurga dengan neraka. Ini Mu'tazilah punya mereka. Dia letakkan ini sebagai prinsip. Jadi ternyata hak ni bercanggah dengan Quran ni. Bila ada tempat, bila tak masuk syurga, tak masuk neraka, ada tempat. Kalau kita nak sembang kata tang ni pun tak pada habislah kan. Kan? Tang ni pun tak pada, pok-pok pening di atas dunia ni. Pok-pok mabuk pening di atas dunia ni, dia kata tak masuk syurga pun tak apa. Jangan masuk neraka, duduk tang ni pun tak apa dah. Faham tak? Inilah liberal. Inilah yang kita sebutkan hak jenis pertengahan ini. Inilah liberal. Dalam konteks moden dipanggil liberal. Inilah dia. Dia bertitik tolak daripada fahaman macam ni lah. Yang memunculkan liberal. Liberal dalam amalan, liberal dalam akidah, liberal dalam pegangan dan sebagainya. Boleh buat lah idea. Liberal ni pada dasarnya dia yang ni tak dia tengok. Sifat liberal tu sampai sekarang tengah-tengah. Boleh nampak idea dia kan? Ini Mu'tazilah. Jadi pada dasarnya kalau disoal balik kepada kita, kalau begitu Mu'tazilah lebih bagus. Sebagai contoh lah. Sebagai contoh, ini perbincangan ilmiah, tidak masalah. Kalau macam tu kelihatan prinsip Mu'tazilah lebih bagus. Ya, kalau tengok pada prinsipnya lebih bagus. Tapi bagus itu mewujudkan banyak kecelaruan kemudian. Nah itu. Kan? Contoh kita sebut ni. Kalau ahli sunnah wal jamaah tak beriman, hang kufur. Tak masuk syurga, hang masuk neraka. Selesai. Itulah Al-Quran ajak kita. Bila ada benda di tengah-tengah begini, nah implikasinya nanti, aku walaupun tak beriman, tapi aku tak kufur, dan nak kata apa kat dia. Contoh lah kan. Nah, dia punya understanding, dia walaupun dia tak beriman, mabuk begitu, begini, bercanggah dengan Allah, Rasul, Quran, begini, tapi dia kata aku tak kufur. Kita nak kata apa kat dia? Isu kan? Jadi kesimpulannya, hak ni, poin hak di tengah-tengah ni, hak sifat dia liberal inilah yang mewujudkan berbagai penyakit akidah. Yang tengah-tengah ni, yang faham ada tempat di antara dua tempat ni. Dalam masyarakat kita pun sebab tu, aku walaupun luar nampak macam ni, nampak tak canggih, nampak jahat, nampak itu ni, tapi dalam dia ada. Dia ini adalah isu pemikiran. Berarti dia akan mewujudkan manusia-manusia yang sebegini sepanjang zaman. Itu saja. Cara berfikir itu. Kan? Nanti ada anak-anak kita ni macam Mizi pun nak berdepan dengan orang Sabah. Dia tahu lah apa yang kita cakap ni. Dia akan berjumpa dengan apa yang kita bercakap pada malam ini di tempat mereka di Sabah khasnya. Betapa orang-orang di sana dah terlibat dengan pemikiran yang sebegini. Minum arak tidak haram. Bukan. Minum arak tidak haram jika tidak mabuk. Betul kan? Yang haram itu adalah mabuk. Jadi dia selamanya tak mabuk. Dia minum, dia tak mabuk. Dia tak pernah mabuk. Nak mabuk macam mana? Dia bukan sedar dia mabuk ke tak mabuk kah?
Faham nggak? Jadi dia selamanya tak mabuk, berarti dia boleh minum arak. Itu fahaman yang wujud. Di Indonesia kuat pengaruh fahaman itu kuat di Indonesia. Kemudian masuk sampai ke Malaysia, khususnya Sabah Sarawak, fahaman itu. Jadi dia orang itu boleh minum arak, jangan mabuk saja. Mana ada orang minum arak, dia tahu dia mabuk. Dia mabuk sudah, dia tahukah dia mabuk? Dia tidak tahu. Dia tidur-tidur bangun-bangun besok. Malam kau jatuh parit? Bila aku jatuh parit? Tiada. Kerana dia memang mabuk. Jadi mabuk pun dia tidak tahu. Macam mana dia mau tahu dia mabuk? Faham tak? Okey, terus kita. Sikit lagi. Ada pertanyaan lain kah? Faham sudah di sana ya? Okey, terus. Jadi Mu'tazilah pada umumnya menjadikan atau meletakkan amal soleh itu sebagai rukun kepada akidah. Itu. Ya. Rukun kepada akidah. Justru ia memasukkan perkara itu di dalam hakikat iman. Jadi pada sisi Mu'tazilah, susunan ketiga-tiga ini adalah hakikat iman. Hakikat iman ketiga-tiga susunan ini. Pada ahli sunnah wal jamaah, ini saja tarkibnya hakikat iman, ya. Hakikat iman. Okey, adapun amal dengan anggota badan ini termasuk syarat kesempurnaan iman saja. Sebab itu dalil-dalil menunjukkan kepada kita jelas Sahibul Badar ada yang tidak sempat solat, tapi mereka disebut baginda Nabi SAW sebagai syahid, ya kan? Sahibul Badar, orang-orang yang berperang di Badar. Ahli Badar itu adalah ahli-ahlinya ahli-ahlinya punca ilmu fiqh, tahu tak? Sumber kepada fiqh, sumber kepada fatwa-fatwa fiqh. Itu antaranya. Dan itu jugalah yang menyebabkan bagaimanapun yang namanya orang Islam, kita lihat dia Islam, tidak solat sebagainya, kita mandikan dia, kita sembahyangkan dia, kita kafankan dia, dan kita kebumikan dia. Itu. Okey, terus kita. Kemudian kata musannif, soal jika ditanya orang apa arti Islam pada lughah dan pada syarak. Apa arti Islam? Sama saja keadaannya ya, terkait tadi. Lebih-lebih lagi inilah terkait persoalan yang Khalid ceritakan tadi. Jika ditanya orang bertanya kepada kita kah? Anak bertanya kepada kita? Suami bertanya kepada isteri kah? Mungkin begitu, tahukah Sheila? Suami-suami yang tidak tahu dia, tidak belajar agama dia. Dia bertanya, yang aku mau tanya di masjid itu aku malu. Aku mau bertanya pada orang lain aku malu. Aku tanya kau cerita pada aku yang ini apa. Kau yang perlu cerita ketika itu kan? Kan? Sheila? Macam boleh tanya mamamu, aku pun tidak tahu. Kau cerita pada mamamu, cerita saja, cerita. Dia cerita, aku lena terus. Okey, Pak. Jadi katanya, jika ditanya orang apa arti Islam pada lughah. Itu bahasa. Lughah ini boleh saja berbeza kita. Ya, lughah itu boleh saja berbeza. Lughah artinya bahasa. Namizi kalau dia menjelaskan Islam menggunakan bahasanya dusun, berarti berbeza dengan bahasa kita Melayu, betul kan? Jul menggunakan bahasanya Bajau. Kau bahasa apa Jul? Om Putih. Jul menggunakan bahasanya Om Putih. Bukan orang putih, Pak. Om Putih. Begitu kan? Nanti berbeza dengan bahasa kita, betul kan? Yang namanya lughah itu maknanya bahasa. Maknanya ada juga disebut istilah. Ya kan? Ada yang menyebutnya pada lughah, ada yang menyebutkan pada istilah. Pada teks-teks manapun sifatnya sama saja. Yang menyebutnya pada lughah sama saja dengan pada istilah. Istilah itu nanti berbeza. Orang itu bilang begini, orang ini bilang begitu, orang itu cakap begini, orang itu cakap begitu, sama saja. Istilahnya berbeza kan? Kita tidak mungkin sama dengan Indun, mungkin sama dalam hal-hal tertentu.
kan? Tapi istilahnya tidak sama. Nah, apalagi Arab, apalagi orang putih, apalagi Spanyol, apalagi Tagalog, kan? What is short Tagalog itu? Mau belajar apa? Mau pergi belajar bahasa Tagalog itu pangako sayo. Kan? Sebab boleh dengar bahasa Tagalog ini ada istilah-istilahnya sama dengan kita, tahu tak? Ada banyak istilah yang sama saja. Mandi, makan, ikan, ayam saja lain. Ayam apa itu? Manok, manok, manok. Aku belajar pelan-pelan Tagalog itu, tahu tak? Jadi aku mau pergi Spanyol, saya nak ambil yang Spanyol payah, aku pergi ambil di Filipina itu saja. Nah, itu pun Spanyol juga kan? Okey, Pak. Lughah. Okey. Jadi dalam arti kata yang mudah, lughah itu adalah sebagai perbandingan ilmu. Ya, persoalan kedua kita bincangkan, kenapa para ulama lazim selalunya mendatangkan istilah dalam kitab-kitab mereka, tak kira fiqh atau apa, pada lughah, pada syarak, pada lughah, pada syarak. Kenapa? Nah, jadi kita jawab dulu di sini ya, supaya wujudnya perbandingan ilmiah. Ya, ulama mendatangkan sebegitu supaya nanti wujudnya perbandingan ilmiah, kerana orang yang belajar itu tidak dapat lari daripada sifat membandingkan sesuatu bagi mencetuskan ilmu. Mana begitu? Faham tak? Nah, kalau kau belajar, kau tidak ambil peluang, tidak ambil kesempatan untuk membandingkan sesuatu, nah di situ kau akan lambat dari sudut memahami metodologi, konsep dan sebagainya. Jadi di situlah perlu ada perbandingan. Kenapa? Mengapa? Untuk apa? Nah, kalau orang cakap apa istilahnya itu, satu suami sampai 4 istrinya itu. Satu suami saja, istri sampai 4. Hero dia, tahu kan? Nah, kerana dia hero, nah dia ada 4 istri. Itu kamu orang belajar sudah. Okey. Dan yang kedua katanya dan pada syarak, ya. Jadi arti Islam pada lughah dan arti Islam pada syarak. Pada syarak artinya pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah itu syarak. Pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah daripada perkataan syarak itu keluarlah syariat, kan? Syarak. Nah kemudian keluar syariat. Syariat itu ialah iman, Islam, ihsan. Syariat itu ialah agama. Agama itu ialah iman, Islam, ihsan. Nah begitu. Jadi perkataan-perkataan lazim. Nah ini pun perlu juga kan, sampai kita nanti kelam kabut dengan perkataan, dengan istilah ini kita jadi kelam kabut saja. Nah boleh tunjukkan supaya kita dapat melihatnya. Nah disebut syarak di situ ya, syarak, kemudian syariat, ya, kemudian agama, dan kemudian iman, Islam, ihsan. Nah, ini susunan penggunaan istilah. Ya nanti kita mula berdepan dengan istilah-istilah yang sebegini, ya, seperti mana kita gunakan dalam teks-teks pengajian. Nah, jangan sampai kita terperangkap. Ada kalanya disebut syariat, ada kalanya disebut syarak, ada kalanya disebut itu, kalau disebut ini, pada hal-hal yang sama saja. Ya, situasinya itu berbeza, keadaan, penggunaan dan pencerahan sesuatu yang berbeza. Nah itu, maka terkait dengan istilah-istilah yang berbeza, pada hakikatnya adalah hal yang sama. Begitu saja. Nah, jelas ya? Okey, sekarang kita berjumpa dengan perkataan pada syarak. Nah, jadi pada syarak itu kita sebutkan pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa ketetapan Allah Subhanahu wa taala? Syariat. Nah, kan? Nah, apa ketetapan syariatnya? Agama. Apa ketetapan agamanya? Iman, Islam, ihsan. Nah, selesai di situ.
Betul kan? Nah, ini semua terkait dengan dasar-dasar. Kamu belajar sudah semuanya itu. Oke. Adapun Walid mau terjemahkan di sini sedikit ya. Pada syarak pencerahannya adalah tadi kita sebut maknanya, makna pada syarak itu adalah pada ketetapan Allah SWT dan Rasul. Betul? Nah itu maknanya. Nah pencerahannya pada syarak itu adalah pada diterimanya, ya. Pada syarak itu pencerahannya adalah pada diterimanya akidah kita, ya. Nah kita bercakap tentang apa? Kita bercakap tentang iman, Islam, ihsan. Pada diterimanya akidah, ibadah dan adab kita. Pada diterimanya iman, Islam dan ihsan kita. Nah begitu. Jadi apabila kita menyebut Islam pada lughah, nah itu tidak termasuk penerimaan Allah SWT. Yang Allah mau terima adalah Islam pada syarak. Nah begitu, Pak. Itu pencerahannya ya. Paham sih? Nah, paham rantau? Okey. Kau paham ini dia perlu paham kasih banyak. Karena tempatnya itu nanti dia kerja mau memahamkan orang-orang di situ. Okey. Jadi yang kita istilahkan pada syarak, nah itu sisi penerimaan Allah Subhanahu wa taala terhadap akidah, ibadah dan adab kita. Okey? Jelas ya? Nah itu. Nah pada istilah pada lughah, nah itu tidak termasuk di dalam penerimaan. Ya. Itu untuk kita mencari betul, benar, sesuai, tepat. Nah itu saja, Pak. Pada lughah, pada istilah itu. Ya. Tetapi sebaliknya sekarang orang Islam pada lughah, pada istilah yang banyak, betul kan? Sedikit yang Islam pada syarak. Nah, itu pertimbangan ilmu ya, pertimbangan ilmu. Nah, Walid menyebutnya orang hari ini, umat sekarang banyak berislam pada lughah. Ya. Banyak, ramai, majoriti berislam pada lughah, tetapi tidak berislam pada syarak. Nah, boleh faham itu? Nah, kasih pencerahan. Apa kau faham itu? Entah. Nah, kita tidak sentuh istilah iman itu. Kita cakap Islam saja. Kau jangan campur aduk. Nanti kita campurkan satu kali kesimpulan. Nah, kita bercakap berislam saja sekarang. Nah, soalannya, kau mau kasih pencerahan macam mana apabila Walid menyebutkan ramai umat yang berislam pada istilah, pada lughah, tetapi tidak berislam pada syarak. Nah, pencerahan kau faham apa di situ? Itu soalannya. Mau kau ambil masa yang panjang baru tahu. Okey, sekurang-kurangnya kan. Nah, tapi lebih tepat kalau kau menggunakan jawapan yang Walid sebutkan di awal tadi. Ramai orang yang Islam pada lughat yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu. Ya kan? Kerana yang nanti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala hanya yang berislam pada syarak. Ya kan? Berarti kita tidak apa itu? Kita tidak judge. Kita tidak menghukum orang. Tetapi kita menyampaikan prinsipnya agama kita. Betul? Nah, begitu. Boleh paham ya? Nah, jangan sekarang kau paham, nanti kau tidak paham Cina. Bab mengaku paham, kau paling pandai. Paham saja. Paham Walid. Paham Walid. Walid yang paham, kau tidak paham buat apa Cina? Kau sih paham. Okey, kemudian kata musannif. Nanti kita jawab ya. Jawab bahawasanya, nah, semua qal wallahu a'lam. Minggu depan baru kita jawab.
biar semua orang tahu jawapannya. Gitu. Wallahu a'lam. Ada soalan kah? Silakan. Okey. Jadi Mu'tazilah mewujudkan prinsip itu sebagai retorik, bukan sebagai pegangan. Dan isu dia begini. Isu dia yang berpegang tu peganglah. Kan? Yang berpegang tu dia peganglah. Yang tak berpegang hak tu yang duk jadi hantu tu. Hak tu yang duk jadi kacau bilau tu. Kita katakan begitulah. Jadi persoalan kenapa mereka mewujudkan ni? Semestinya ada kepentingan. Semestinya ada kepentingan-kepentingan tersendiri. Jadi kalau kita kaji balik Wasil bin Atha yang membangunkan Mu'tazilah, apa kepentingannya? Kerana dia nak menghimpunkan orang yang mengikut dia, pengikut dia. Dia nak menghimpunkan pengikut dia, sedangkan pada ketika itu orang tidak memandang dia, orang memandang Hasan al-Basri. Jadi dia membina pengaruh. Dia membina pengikut. Sampai dia ada pengikut yang banyak. Ketika itu dia kuat. Dia mula menggunakan pengikut itu untuk kepentingan diri dia. Itu yang terjadi. Kajian-kajian awal menunjukkan begitu. Sama saja dengan pendiri Qadariyah. Dia mempertahankan prinsip itu untuk kepentingan istana. Kerana ada raja, ada sultan yang pro kepada dia. Dia bawa prinsip itu kepada sultan. Sultan mempertahankan prinsip itu kepentingan dia. Dan hal ini saya rasa di mana-mana dunia pun sama aja. Komunisme. Kan? Komunis. Dia mempertahankan dasar komunis. Komunis yang dipertahankan itu untuk rakyat dia saja. Dia sendiri tidak berkomunisme pun. Baca tentang Karl Marx, baca tentang Mao Zedong. Dalam komunis, seorang perempuan, seorang lelaki, seorang perempuan. Itu komunis. Yang lainnya hang simpan saja. Hang apa saja. Itu saja. Dia tak boleh. Dasar. Tapi ternyata Karl Marx bininya sampai berpuluh-puluh. Mao Zedong tu sendiri bininya beratus. Itu sebagai contoh. Padahal mereka mendirikan dasar komunisme itu. Tak boleh gitu, tak boleh ini. Tapi mereka nampak dah kita sebut. Jadi bermakna kata dia mewujudkan prinsip demi prinsip. Ini terkait agama lah kita katakan begini kan. Dia mewujudkan prinsip-prinsip terkait agama kerana kepentingan diri dia. Hal inilah yang kemudian yang menyebabkan Syiah pun sama saja. Kalau kita kaji balik Syiah awal, namanya apa dia? Abdullah ibn Sabah. Abdullah bin Sabah aja kan. Dia mendirikan metodologi tazkiyatun nafs dengan nama disebut apa ya, Syiah Ismailiyah Batiniyah, disebut begitu kan. Ada asas dia kenapa dia sebut Ismailiyah Batiniyah, ada asas dia. Kita tak teringat begitu. Tapi dia mendirikan ini tujuannya nak bagi orang melihat ini yang sebenar, ini yang sebenar, ini yang sebenar. Kan? Jadi dia pun ada pengaruh ketika itu. Bila dia ada pengaruh, itu yang dia mula menentang Sayyidina Osman, dia mula menentang Sayyidina Ali itu. Pengaruh dah ada. Jadi dia mewujudkan, mendoktrinkan hal ini. Kemudian bila dia ada pengaruh, kepentingan. Itu kita lihat dari sudut kepentingan. Bila dia ada pengaruh, ada kekuatan, dia menentang. Itu tujuannya. Jadi kalau kita perhatikan hal begini sama aja. Sebab dia menyalahi fitrah manusia. Kalau manusia berdiri di atas hal yang fitrah, itu munasabah. Sedangkan apa yang dibangunkan oleh, contoh kita sebut Mu'tazilah saja, ini menyalahi fitrah manusia. Menyalahi fitrah, menyalahi kemunasabahan. Atau kita sebut menyalahi Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Terang-terangan. Tapi benda itu dibangunkan juga. Mesti ada sebab-sebab. Antara lain adalah kepentingan. Macam Mu'tazilah menguasai kerajaan Abbasiyah. Itu sebagai contoh. Kenapa doktrin Mu'tazilah ini dengan sengaja diserap masuk kepada kerajaan Abbasiyah? Perkara itu dikaji. Rupa-rupanya
Dengan sebab itulah masyarakat ini tunduk kepada kerajaan, ya, karena ketika itu nak hukumkan orang salah ni payah. Sebab umat Islam ketika itu berdiri antara dua keadaan, sama ada menentang atau tawakuf. Itu keadaan umat pada masa itu. Jadi umat yang memilih tawakuf itu lebih banyak daripada yang menentang. Jadi mereka membangunkan doktrin ini serap dalam kerajaan. Kerajaan pun mewartakan seolah-olahnya begitulah. Kerajaan pun mewartakan doktrin ini mesti dipakai. Nah, doktrin itulah yang memberi impak balik kepada kerajaan. Orang menunduk. Hak tunduk. Hak menentang nampak terang-terang. Dia jadi macam tu. Jadi hak menentang tanggap. Contoh Ibnu Hanbal, contoh Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Ini contoh-contoh yang menentang. Nampak terang-terang, tangkap, penjarakan. Dia nampak melalui doktrin tu. Kan? Jadi itu kepentingan mereka nak jaga kerajaan. Dari sudut tu pula. Jadi semua pertumbuhan ni, aliran-aliran, mazhab-mazhab ni, semuanya ada kepentingan. Itu saja. Tapi benda tu berlarutan, berarti ada pengikut. Hadi minallah pun ada pengikut dia. Walaupun ajaran tak tahulah apa kan, tapi ada pengikut dia. Inilah manusia. Kan? Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Allah SWT pelihara kita. Kita berada di dalam akidah yang benar. Kan? Karena yang benar itu pasti, yang benar itu jelas. Yang tu saja Allah Ta'ala nak terima. Kita harap kita benar lah. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah. Kena? Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.